Prezidente Repúblika José Ramos Horta atribui medalla ba xefe misaun IOM, Irma Saref, iha Palásiu Prezidensiál. Bainhira remata hasoru malu, Diretora Jerál Adjunta husi IOM, Ugochi Daniels, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Segunda ne'e dehan, nia sente onradu tebes tanba ohin xefe IOM bele hetan medalla husi xefe Estadu. Nia dehan ne'e hanesan onradu boot bele tama Timor-Leste, espesialmente tanba tinan ne'e IOM selebra 25º aniversáriu, apresiasoens atividade ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, xefe misaun IOM, Irma Sharif, dehan, servisu ne'ebé IOM halo iha Timor-Leste mak oinsá salva vida no proteje movimentu imigrante sira no seluk tan. Xefe misaun IOM, Irma, hateten, IOM halo servisu iha Timor-Leste ne'e servisu ba governu no servisu ba povu Timor-Leste. No misaun IOM toma konta ba ema timorense iha rai-liur. IOM mós kontinua suporta atividade governu atu dezenvolve jestaun de fronteira no jestaun de remesas husi imigrantes, dezenvolvimentu de polítika imigratóriu, fó sistema atu halo previzaun no detesaun ka no kombate krime imigrasaun, hanesan tráfiku umanu no kontrabandu. Emerenciana Pinto, STL News.